Yun. Good morning, mga padi. Good morning, mga madi. Mga parakibot doon. Yun. Shout out sa mga parakibot. Shout out sa parakibot, si Padi Park. Yun. Mga padi, mga madi, good morning. Yadi kita niyan sa Relanse. Sa Relanse san Bulan, Sorsogon. Yun, mga padi, mahanap kita didi, mga padi, sin lawlaw kay makaon kita sin bahaw, mga padi. Isuda ta lamang. Kaya riparuhon ta didi kung may lawlaw. Yadi, mga padi, unta na mga parakibot to. Pambahaw. An torta na kibot, pambahaw talaga. Shout out, shout out. Padi, shout out. Oy, shout out, padi. Grabe mga parakibot didi, ho. Yadi. Shout out, padi. Padi. Uy, yadi an lawlaw, ho, labason, ha? Padi, tagpira an lawlaw, padi? Ha? 50 kilo, padi? Pwede pa yun, padi, ihawon? Labas pa, labas. Oy, padi, shout out, padi. Padi, kuha naman ako, padi, sin kuan. Saro na kilo, padi. Saro na kilo. Padaw, siram sini, mga padi, ho. Oh. So, siram sini ihawon, mga padi, ho, sa bahaw. Badaw na siram sini, mga padi, ho. Yadi na an lawlaw ta, mga padi. Linimpihan ta na. Yan, ihawon ta na. Yan, badaw siram. Yadi pa. Yadi pa. Oh. Yun, siyempre, mga padi, mga madi, an lokasyon ta niyan, yadi na naman kita sa Purok 5, Barangay GP Laurel, Bulan, Sorsogon, sa Boulevard. Yan. Yun, baliktadon ta na, mga padi, mga madi. Kay hubag an tubod na sa irarom. Dalion matubod, mga padi, ho. Basta daghanon an uring. Haunon ta na. Badaw na siram sini, mga padi. Oh, yadi pa. Oh, badaw. Kaunon ta na, ipartner ta na, mga padi, sa bahaw. Yun, kaupod ko pa lang didi, mga padi, mga madi, magkaon san lawlaw, an sako mga bata, an duwa ko na bata, si Ipir from Barangay Managanaga, niyan an kaupod man an apo ko, mga padi, nan siyempre ini si Sip, si Joseph Junior ko ini, mga padi, from Manila. Yun, makaraon na kita, mga padi, mga madi, sin lawlaw. Sabi ko ngani, mga padi, didi sa mga anak ko, sabi ko, pag makalawod sa aga, kasag naman. Yan. Dapat kasag. Oh, sa otro, pag makalawod, kasag naman. Siram na? Yan, lawlaw, hali sa Relanse. Binakal nato sa mga padihon ta. Ako na ko, inahi mo lang ini. Diri, wara niyan pagralawod an mga padihon ta, kaya nagbakal kita sa Relanse. Kasi sa Manila. Wara. Wara sa Manila. Mayon man, siguro. Oh. Oh, sige na. Sige na ko. Oh, mga padi. Lawlaw. Siram. Buwan naman si Estela. Stella. Ano ka? Ano? Love. Ano si Mama? Dat, may man si Mama. Ito, nag-asikaso. Ngali kong panit. Mapiniton didi pa? Gusto mo? Bulanon? Didi pa lang si Papa nagba-vlog. Sa sunod, mabakal ngani ako payong na dako. Dat may payong ka na. Mas magayon, may payong na dako. Sa otro, Papa, maupod ako sa imo paglawod. Oo. No problem. Kung malula ako, ibalik mo ako. Oh, mga padi, mga madi, karaon kita, ha. Lawlaw lang ini niyan. Kay wara kita pakalawod. Tama man na? Si Ramon? Wala ko, imprito mo. Ihaw lang. Sino nag-ihaw sini? Ako, inihaw ko lang kangina. Oh, nahulog. Nini, pwede. Di, kay Mama Lola. Sa kuting nini, sa kuting. Ah, didi ka nag-ihaw, oh? Oo. Oo. Iba eh. Siram san lawlaw, mga padi. Mapaprito. Oh, prito. Ayos man sini. May prito na da dito. Pambihira man sini prito. Ay, mga padi, mga madi. Shout out. Daghan an pirmi nag-iimod kan Papa. Thank you. Thank you sa support. Yun. Wara na maimod, kaya di na ako. Bata ko, mga padi, mga madi, from Manila. Sa Manila nagtrabaho, nag-uli lang, mga padi, kay nagbakasyon. May nan junior ko, junior san parakibot. Pwede ako maaram. Grabe nan tato, oh. Oh. Adik. Adik sa tato. Adik sa tato. Yun, mga padi, mga madi. Salamatonon sa pag-imod san sa amo video. Yan, salamatonon sa suporta, mga padi. Yun lamang, mga padi, mga madi. Pa-follow naman, mga padi, sa di pa naka-follow, pa-follow, pa-like, nan pa-share, mga padi. Yun lamang, mga padi, mga madi. Salamat. Thank you. Thank you.